me dhammā kusalā, yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassassa sahagataṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ anurupino dhammā, ime dhammā pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho pasamo rūpakkhandho yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṃvahito sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ ca paññattiyo khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo apayugarato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno. Puggalā yo sāṭikato paramattho tato so puggalo upalabbhati sāṭikataparamatthenāti. Na hevaṃ vācāya tena vata re vattabbe yo sāṭikato paramattho tato so puggalo upalabbhati sāṭikatapara ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Nissayapaccayā purejāta paccayo pacchājātapaccayā āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo. ครับ ลำดับ Dinnaṃ petānaṃ upakappati. Pacchitaṃ tumhaṃ khippu sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassāyu sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa nino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo Sopetā